Le smoking glissa sur sa peau comme une caresse interdite. Et Antoine sentit son cœur se serrer. Un écho lointain de ce jour où son père avait claqué la porte, emportant avec lui le bruit des promesses brisées. Des années avaient passé. Mais ce soir-là, devant le miroir embué de la salle de bain, il murmura « Pourquoi m'as-tu laissé, papa ?» Comme si les mots pouvaient conjurer le fantôme. Puis, le bal l'attendait. Un tourbillon de lumière et de rire forcé, où il espérait noyer l'absence dans un verre de champagne et un regard complice. Paris bruissait sous une pluie d'automne. Ces gouttes tièdes qui collaient les pavés de la rue de Rivoli comme des larmes oubliées. Antoine, 25 ans, ajusta sa cravate noire avec des doigts tremblants, le tissu soyeux lui rappelant les costumes impeccables de son enfance. Ceux que son père enfilait avant de disparaître dans la nuit. Il avait grandi dans le Marais. Ce quartier labyrinthique où les rues étroites abritaient des secrets et des amours volés. Élevé par une mère aux yeux fatigués qui tricotait des écharpes pour oublier. Va danser, mon fils, lui avait-elle dit ce soir-là. Sa voix un fil ténu entre le passé et l'avenir. Mais Antoine savait que le bal du Louvre n'était qu'un masque. Une fête mondaine pour les âmes esselées qui cherchaient dans les yeux des autres ce qu'elles avaient perdu en elles-mêmes. La salle des fêtes du musée était un kaléidoscope de cristal et d'or, où les lustres pendaient comme des constellations captives. Antoine sirota un flûte de Dom Pérignon, observant les invités, des femmes en robe de soie rouge, des hommes en smoking taillé sur mesure, tous riant d'un rire qui sonnait faux, comme un écho dans une crypte. Il se sentait étranger, un intrus dans ce monde de paillettes, son cœur battant au rythme d'une valse qu'il n'osait pas entamer. C'est alors qu'il le vit, Clément, adossé au mur près d'une tapisserie Renaissance, un verre à la main, ses yeux verts scrutant la foule avec une intensité qui transperçait l'âme. Clément avait cette beauté française classique. Cheveux châtains en bataille, une mâchoire carrée soulignée par une barbe naissante, et un sourire qui promettait des tempêtes sous des ciels clairs. Leurs regards se croisèrent comme un éclair dans la nuit parisienne. Antoine sentit son pouce accélérer. Une chaleur montait dans sa poitrine, effaçant pour un instant l'ombre de son père. Clément s'approcha, sa démarche fluide comme celle d'un chat de gouttière, et murmura « Tu as l'air d'un homme qui porte le poids du monde sur ses épaules. Permets-moi de t'en soulager un peu. » Sa voix était un velours râpeux, teinté d'un accent du sud, peut-être provençal, qui évoquait les oliviers et les vents chauds. Antoine rit. Un rire nerveux. Et répondit « Seulement si tu me promets de ne pas disparaître à minuit. » Comme dans les contes. Ils dansèrent alors, leurs corps se frôlant dans la valse. Mains entrelacées. Souffle mêlé. Ignorant les regards curieux des autres invités. La nuit s'étira en confidences chuchotées. Clément raconta son enfance à Aix-en-Provence, fils d'un vigneron qui avait perdu sa terre aux vendanges maudites de 2008. Et comment il était monté à Paris pour devenir architecte, dessinant des rêves de verre et d'acier. Antoine, à son tour, laissa échapper des bribes de son passé, la fuite du père. Un matin d'hiver pluvieux, laissant derrière lui une lettre froissée, « Je t'aime. Mais je ne peux pas rester », et une mère qui avait vendu des bijoux pour payer l'école. Il m'a appris à nouer une cravate. Tu sais, dit Antoine, les yeux brillants. Et puis, pouf, envolé. Clément posa une main sur son épaule. Un geste simple qui fit fondre la glace. Les pères partent. Mais les amours restent, si on les laisse faire. Ils quittèrent le bal à l'aube,
marchant le long de la Seine embrumée. Les lumières des ponts dansaient sur l'eau comme des feux follets. Et Clément attira Antoine contre lui, leurs lèvres se trouvant dans un baiser salé par la pluie. C'était le début d'une passion vorace. De ces amours qui dévorent tout sur leur passage. Les semaines suivantes furent un tourbillon, dîner aux chandelles dans des bistrots du quartier latin. Promenade main dans la main sous les marronniers du Luxembourg. Nuit où leurs corps s'entremêlaient dans l'appartement exigu d'Antoine. Rue des Francs-Bourgeois. Clément était un amant attentif, traçant des cartes invisibles sur la peau d'Antoine avec ses doigts. Murmurant des « je t'aime » qui sonnaient comme des serments éternels. Pourtant, sous cette idylle, des ombres planaient. Antoine remarqua les silences de Clément. Ces moments où son regard se perdait dans le vide. Comme s'il chassait un fantôme. Un soir, en fouillant distraitement dans une veste oubliée, Antoine trouva une vieille photo, un homme aux traits familiers, souriant devant une vigne provençale, avec un enfant aux cheveux châtains dans les bras. Le cœur d'Antoine se figea à cet homme. C'était son père. Ou du moins une version plus jeune. Plus joyeuse. Qui est-ce ? Demanda-t-il à Clément le lendemain. La photo tremblant dans sa main. Clément pâlit. Ses yeux verts assombris par la tempête. C'est mon oncle. Mentit-il. La voix éraillée. Mais Antoine n'était pas dupe, une fissure s'ouvrait dans leur bulle de verre. Les jours suivants furent tendus. Comme un orage qui gronde au loin. Antoine, obsédé, fouilla les souvenirs de son enfance, la lettre de son père mentionnait une sœur à Aix. Une famille éclatée par des dettes et des regrets. Clément, de son côté, évitait les questions, prétextant des chantiers interminables. Pourtant, leur désir ne faiblissait pas, au contraire. Il s'enflammait dans l'urgence, comme pour conjurer le mensonge. Une nuit, après une étreinte fiévreuse, Antoine pleura contre l'épaule de Clément, « J'ai peur que tu partes. Toi aussi. » Clément le serra plus fort, ses lèvres effleurant son oreille, « Jamais. Mon amour. Jamais. » Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Un appel de la mère d'Antoine brisa l'équilibre, son père était revenu en France. Malade. Cherchant à se racheter après des années d'errance aux États-Unis, oh oui. Ces États-Unis qui imprégnaient ses lettres d'un parfum de liberté sauvage. De routes infinies et de jazz nocturne. Il veut te voir ? Dit-elle. La voix brisée. Antoine, déchiré, accepta un rendez-vous dans un café du Marais. Là, face à l'homme vieilli, aux cheveux grisonnants et aux yeux hantés, il hurla, « Pourquoi ? Pourquoi m'as-tu abandonné ? » Son père. Les larmes coulant. Avoua tout, la bisexualité refoulée. La fuite pour ne pas détruire la famille. Les amours volés à New York et San Francisco. Ces nuits où il avait pleuré le fils laissé derrière. Clément, apprenant la nouvelle par un texto maladroit d'Antoine, se précipita au café. Et là, sous les yeux écarquillés d'Antoine, la vérité éclata, Clément n'était pas le neveu, mais le demi-frère. Fruit d'une liaison fugace de leur père avec une femme d'Aix. Juste avant sa disparition. Je l'ai su il y a des mois. Avoua Clément. La voix hachée par les sanglots. J'ai voulu te le dire. Mais notre amour. Il était si pur. Si inattendu. J'ai eu peur de le briser. Antoine recula.
Le monde s'effondrant autour de lui. La trahison n'était pas seulement le mensonge, mais l'inceste inconscient. Cette proximité maudite qui rendait leur passion à la fois sublime et taboue. Les jours qui suivirent furent un chaos intérieur. Un maelstrom d'émotions qui submergeait Antoine comme la Seine en crue. Il erra dans les rues du Marais, évitant les regards complices des passants. Ces couples homosexuels qui se tenaient la main sans se douter des abysses qu'un simple secret pouvait creuser. Son appartement, autrefois un nid d'amour, devint une prison aux murs tapissés de souvenirs, la chemise de Clément abandonnée sur le lit. Le parfum musqué qui flottait encore dans l'air. Comment ai-je pu ne pas voir, se martelait-il, fixant la photo jaunie que son père lui avait laissée ou une preuve tangible de leur lien fraternel. Un fil rouge sanglant reliant leur vie. Clément, de son côté, s'était retranché dans son atelier d'architecture, près de la Bastille, où les plans de bâtiments futuristes gisaient inachevés sur la table à dessin. Il dessinait frénétiquement, traçant des lignes droites pour compenser le désordre de son cœur. Les appels d'Antoine restaient sans réponse, les messages. Des cris muets dans le vide numérique. Pourtant, chaque nuit, Clément revivait leurs étreintes, la courbe du dos d'Antoine sous la lune filtrant par les volets. Le goût salé de sa peau. Ces murmures d'éternité qui sonnaient maintenant comme une malédiction. J'aurais dû partir avant, se disait-il. Mais l'amour, ce traître, le retenait prisonnier. Leur père, cet homme brisé nommé Laurent, tenta de recoller les morceaux. Il avait atterri à Paris avec un billet d'avion froissé et un foie ravagé par les excès américains au whisky solitaire dans des bars de Brooklyn. Aventures éphémères avec des inconnus pour combler le vide. Je suis rentré pour mourir en paix, confia-t-il à Antoine lors d'une seconde rencontre. Dans un parc ombragé des Tuileries. Les feuilles mortes crissaient sous leurs pas. Un tapis roux symbolisant les automnes perdus. Laurent parla des États-Unis avec une nostalgie amère, les grandes plaines du Midwest où il avait conduit des camions. Les nuits gay-friendly de San Francisco où il avait enfin osé être lui-même. Un homme aimant les hommes s'enchaîne. J'ai fui parce que j'avais peur. Fiston. Peur de t'aimer mal. De te blesser. Mais Clément. Il est né d'une erreur. D'une nuit avec sa mère. Avant que je ne parte. Je ne l'ai su que des années plus tard. Antoine écoutait. Le cœur en lambeaux. La révélation avait transformé leur passion en un drame grec. Où l'inceste involontaire, cette proximité biologique qu'ils ignoraient, jetait une ombre incestueuse sur leurs souvenirs. Pourtant, sous la colère bouillonnait un amour tenace. Un feu qui refusait de s'éteindre. Il revoyait Clément au bal. Ce premier regard qui avait allumé l'étincelle. Et se demandait si le destin n'était pas un marionnettiste cruel, liant leurs âmes par le sang et le désir. Et maintenant, murmura-t-il à son père. Laurent posa une main ridée sur la sienne, l'amour vrai transcende le sang. Antoine. Mais il demande du courage. Les semaines passèrent en un brouillard de solitude. Antoine reprit son travail comme graphiste freelance. Concevant des affiches pour des théâtres off du Marais. Des histoires d'amour défendues qui faisaient écho à la sienne. Sa mère, apprenant la vérité par un appel larmoyant, arriva de sa petite maison à Montmartre. Elle cuisina des pot-au-feu. Ses plats réconfortants aux racines françaises. Et écouta les confessions d'Antoine sans jugement. L'amour n'est pas une ligne droite. Mon chéri, dit-elle. Ses yeux bleus emplis de sagesse. C'est un labyrinthe. Et parfois, on y croise ses propres ombres.
Elle évoqua ses propres luttes, les nuits solitaires après le départ de Laurent. Les flirts timides avec des voisines qui n'avaient jamais abouti. Un rappel que le genre ne définit pas le cœur. Clément, hanté par la culpabilité, chercha refuge dans les bras d'un ex. Un architecte nommé Julien. Aux traits nordiques et au cynisme parisien. Ce fut une erreur. Une nuit de sexe mécanique dans un hôtel près de la gare de Lyon. Où les draps sentaient le regret. Au matin, Clément vomit sa trahison. Réalisant que seul Antoine comblait le vide en lui. Il écrivit une lettre. Des pages manuscrites tachées d'encre et de larmes, notre amour n'était pas souillé par le sang. Mais illuminé par lui. Nous sommes frères dans l'âme bien avant le corps. Pardonne-moi. Où est-moi? Mais sache que je t'aime au-delà des tabous. Il glissa l'enveloppe sous la porte d'Antoine. Puis s'effondra dans la rue. Sous un ciel de plomb. Antoine trouva la lettre en rentrant d'une promenade le long du canal Saint-Martin. Où les péniches paraissaient comme des souvenirs flottants. Il la lut assis sur un banc. Les mots de Clément perçant sa carapace. La trahison, ce mensonge initial le blessait encore. Mais la profondeur de leur lien, forgé dans l'ignorance et la passion, le faisait douter. Était-ce vraiment une trahison? Ou le destin qui les avait unis pour les guérir? Il repensa au bal. À ce smoking qui avait marqué le début. Et décida de confronter Clément. Ils se retrouvèrent dans un café discret de la rue de Birague. Face à face. Les tasses de café fumant comme des offrandes. Tu m'as menti? Accusa Antoine. La voix tremblante. Clément baissa les yeux, oui. Par peur. Peur de te perdre avant même de t'avoir. Les mots jaillirent alors. Un torrent de confessions, les doutes de Clément sur sa propre identité. Fils illégitime d'un père fantôme. Sa venue à Paris pour chercher des racines. Quand je t'ai vu au bal, j'ai senti une connexion. Comme si nos âmes se reconnaissaient. Et puis, la vérité. Elle m'a terrifié. Antoine tendit la main par-dessus la table. Effleurant celle de Clément. Et Julien, demanda-t-il. Amer. Clément rougit, une erreur stupide. Pour oublier. Mais c'est toi. Toujours toi. Leur réconciliation fut hésitante. Un pont fragile sur l'abîme. Ils marchèrent ensemble vers le Louvre. Main dans la main. Ignorant les murmures des passants. La nuit tombait. Enveloppant Paris d'un manteau de velours. Et pour la première fois, Antoine se sentit libre du fantôme de son père. Libre d'aimer sans chaîne. Mais le destin, encore une fois, frappa à la porte. La nouvelle frappa comme un coup de tonnerre, Laurent. Leur père était hospitalisé à l'hôpital Saint-Louis. Son corps succombant enfin aux ravages des années d'exil. Un cancer du foie. Diagnostiqué trop tard. Ces cellules rebelles qui avaient proliféré en silence. Comme les regrets qu'il portait en lui. Antoine et Clément se précipitèrent à son chevet. Un taxi les emportant à travers les artères encombrées de Paris. Le klaxon des voitures, un cœur funèbre. Dans la chambre stérile. Baigné d'une lumière blafarde. Laurent gisait pâle, relié à des tubes qui serpentaient comme des veines artificielles. Ses yeux verts hérités par Clément, s'illuminèrent faiblement à leur vue. « Mes fils » murmura-t-il. La voix un râle. Antoine s'approcha, serrant la main frêle. Tandis que Clément restait en retrait.
Le cœur déchiré entre amour filial et confusion fraternelle. Laurent parla alors. Un flot de mots entrecoupés de tout, des souvenirs d'enfance volés. Des nuits à rêver d'Antoine grandissant sans lui. Des amours américains à un partenaire nommé Jacques. Un barman tatoué de Los Angeles qu'il avait appris à pardonner. J'ai fui la France parce que j'ai tout fait. Avoua-t-il. La société. L'église. Les regards. J'aimais les hommes. Et ta mère le savait. Mais le poids était trop lourd. Et toi? Clément? Tu étais le secret que je n'osais pas affronter. Les larmes coulaient. Un baptême tardif. Antoine. La gorge nouée. Demanda, et nous? Notre amour. Le sais-tu? Laurent hocha la tête. Un sourire spectral aux lèvres. Je l'ai deviné. Au bal. Vous dansez comme des âmes jumelles. Le sang nous lie. Mais l'amour nous élève. Ne le laissez pas vous détruire. Clément s'avança enfin. S'agenouillant près du lit. Père. Dit-il simplement. Et ce mot, prononcé pour la première fois, libéra un sanglot partagé. Ils passèrent la nuit là. Veillant en silence, leurs mains se frôlant occasionnellement. Un rappel que la famille n'était pas seulement le sang, mais le choix. Le lendemain, la mère d'Antoine arriva, apportant un bouquet de roses du jardin de Montmartre. Elle embrassa Laurent sur le front. Un geste de pardon muet. Et s'assit entre ses fils. Nous sommes tous brisés, dit-elle doucement. Mais les éclats peuvent former un vitrail magnifique. La chambre devint un sanctuaire. Où les histoires se tissèrent, Laurent raconta ses voyages. Ses routes américaines où il avait croisé des communautés guénessantes. Des pride parades sous le soleil californien qu'il avait guéri. Clément, inspiré, esquissa un plan sur un napkin, une maison provençale pour la convalescence. Avec des fenêtres ouvertes sur les vignes. Mais la maladie ne pardonne pas. 2 jours plus tard, Laurent s'éteignit paisiblement. Un « Je vous aime » sur les lèvres. Les funérailles furent intimes. Dans une petite chapelle du Marais. Où un prêtre progressiste bénit l'union fraternelle sans jugement. Antoine et Clément portèrent le cercueil. Leurs épaules se touchant. Un poids partagé. La veillée se prolongea dans un bar gay-friendly de la rue Sainte-Croix. Où des amis levèrent leur verre à l'absent. À Laurent. Le voyageur. Tosteril. Et Antoine sentit une paix naissante. Comme si la mort avait scellé les fissures. Pourtant, le deuil raviva les tensions. Antoine, submergé par le chagrin, reprocha à Clément leur passion, était-ce vraiment de l'amour? Ou juste le destin qui nous narguait? Clément, blessé, répliqua, c'est l'amour qui nous a sauvés. Pas le sang qui nous maudit. Une dispute éclata. Mots assassins lancés comme des couteaux, accusations de manipulation. De fuite. Antoine claqua la porte de l'appartement. Errant sous la pluie battante de la place des Vosges. Où les arcades offraient un abri précaire. Il pensa à son père. À ses fuites répétées. Et se jura de ne pas répéter l'erreur. Clément, seul, noya son désespoir dans du vin rouge. Un Côte-du-Rhône qui lui rappelait Aix. Il appela Julien par erreur. Mais raccrocha avant les regrets. Au lieu de cela, il écrivit à nouveau. Une lettre plus crue, sans toi. Je suis incomplet.
Notre amour n'est pas une prison, mais une clé. Reviens-moi. Il la posta. Puis partit pour Provence, cherchant dans les champs d'oliviers une réponse au vent. Antoine, recevant la lettre, sentit son cœur basculer. Il prit un train pour Aix. Le TGV filant comme un éclair à travers la campagne française. Ces paysages vallonnés qui murmuraient des promesses de renouveau. Il trouva Clément dans la vieille maison familiale. Entouré de plans d'une fondation, une association pour les familles LGBTQ+ éclatées. Inspiré par Laurent. Viens. Construisons ensemble. Dit Clément. Les yeux rougis. Leur étreinte fut un mélange de larmes et de désir. Un pont reconstruit sur les ruines. Mais le vrai test vint plus tard. Lors d'une exposition au Louvre, un écho ironique au bal. Clément y présentait ses designs. Des bâtiments éco-responsables imprégnés d'un humanisme américain. Appris des récits de leur père. Antoine, en smoking une fois de plus, se tint à ses côtés. Fier et vulnérable. Un journaliste, flairant le scandale, posa la question fatidique, votre relation est-elle fraternelle, Clément? La voix ferme répondit, plus que ça. C'est de l'amour pur. Au-delà des étiquettes. La salle applaudit. Un triomphe discret. L'exposition fut un succès mitigé. Un feu d'artifice de flash et de murmures qui propulsa Clément dans les cercles parisiens branchés. Les articles fusèrent dans Le Monde et Têtu. Titrant sur « L'amour fraternel redéfini ». Un mélange de sensationnalisme et de plaidoyer humaniste qui toucha des milliers. Antoine, en retrait, gérait les ombres, les trolls en ligne qui hurlaient « Abomination ». Les amis bien-pensants qui distançaient subtilement. Pourtant, cette visibilité forgea leur lien, transformant la douleur en force. Ils lancèrent la fondation ensemble. Racines oubliées. Un havre pour les enfants de parents absents. Avec des ateliers d'art-thérapie inspirés des graffitis new-yorkais que Laurent avait décrits. Les mois d'hiver enveloppèrent Paris d'un manteau neigeux. Ces flocons rares qui posaient comme un voile sur la ville. Antoine et Clément s'installèrent dans un loft rénové près du canal de l'Ourcq. Un espace ouvert aux baies vitrées où la lumière dansait sur leurs corps nus le matin. Leur intimité avait évolué, moins fiévreuse. Plus profonde. Des caresses qui racontaient des histoires plutôt que de l'éther. Tu es mon frère. Mon amant. Mon tout. Murmurait Antoine, traçant des motifs sur le torse de Clément. Ce dernier, avec son humour provençal, répondait « Et toi? Mon Parisien têtu, qui m'a appris à aimer sans peur. » Mais la trahison ressurgit sous une forme inattendue. Julien, l'ex de Clément, réapparut lors d'une soirée de levée de fonds pour la fondation. Au cœur du Marais. Beau comme un dieu scandinave. Il s'approcha d'Antoine avec un sourire carnassier, il t'a dit pour nous. N'est-ce pas? Pas seulement cette nuit d'erreur. Il y en a eu d'autres? Avant toi. Les mots frappèrent comme un poignard, ravivant les doutes. Antoine confronta Clément ce soir-là. Dans leur loft éclairé par des bougies vacillantes. Combien de fois, hurla-t-il. Clément? Acculé. À voix, des flirts sporadiques. Des faiblesses nées de la solitude post-balle. Avant leur engagement total. C'était du vide. Pas de l'amour. Toi. Tu es la plénitude. La dispute fut cataclysmique. Verre brisé.
Mot qui lacérait l'âme. Antoine partit à nouveau. Cette fois pour New York, un voyage impulsif. Billet acheté sur un coup de tête. Pour fouler les traces de son père. La grosse pomme l'accueillit avec son chaos bienveillant, Times Square bourdonnant. Central Park enneigé où il marcha des heures. Pensant à Laurent. Il visita un bar gay historique de Greenwich Village. Écouta des histoires d'amour résilients. Et appela sa mère, je l'aime encore. Maman. Mais la confiance. Elle rit doucement, la confiance se reconstruit. Brique par brique. Comme un mur parisien. De retour en France. Antoine trouva Clément changé, plus humble. Avec un projet fou. Un voyage en Provence pour restaurer la vigne familiale. Un hommage à Laurent. Viens avec moi. Supplia-t-il. Ils partirent. Le TGV les déposant à Aix sous un soleil printanier. La maison. Délabrée. Devint leur chantier, peinture et cahiers grattés. Vignes taillées avec des rires essoufflés. Les nuits étaient des festins d'olives et de vin. Leurs corps s'unissant sur des matelas de paille. Sous un ciel étoilé qui effaçait les cicatrices. Pourtant, le passé n'était pas mort. Une lettre arriva de San Francisco, Jacques. L'ancien amant de Laurent. Envoyait des photos et des lettres. Révélant un testament où leur père léguait une petite fortune américaine assez pour la fondation. Mais avec une clause, que mes fils s'aiment sans chaîne. Cette révélation. Au lieu de blesser. Guérit. Antoine et Clément. Assis sur une colline provençale. Burent à la santé de l'absent. Leurs doigts entrelacés. Plus de secrets. Jura Clément. Plus de fuites. Répondit Antoine. Le retour à Paris coïncida avec la Pride. Un carnaval arc-en-ciel qui balaya les rues. Ils marchèrent en tête du cortège de la Fondation. Banderole flottant, amour sans frontières. Les cris de joie. Les baisers volés. Tout cela scella leur pardon. Mais la vraie épreuve guettait, un procès inattendu. Un oncle distant de Clément. Bigot et rancunier. Contesta le testament. Arguant de haine, immoralité, de leur union. Les tabloïds s'emparèrent de l'affaire, transformant leur drame en soap-opéra national. Les audiences au tribunal de Paris furent un calvaire, juges stoïques. Avocats zélés. Flashs assassins. Antoine témoigna. La voix ferme, notre amour n'est pas un scandale, mais une célébration de la vie que notre père nous a léguée. Clément, à ses côtés, ajouta, le sang nous unit. Mais le cœur nous libère. La presse internationale. Écho des luttes américaines. Amplifia leur voix, article dans The New York Times sur « L'héritage queer français ». Finalement, le juge trancha en leur faveur. Un triomphe humaniste qui fit couler des larmes dans la salle. L'été revint sur Paris comme un amant prodigue. Avec ses terrasses ensoleillées et ses parfums de jasmin flottant dans l'air. La fondation, racine oubliée, prospérait. Ses ateliers attirant des jeunes LGBTQ+ de toute la France des histoires de pères absents. De mères en deuil. De frères et sœurs découverts tardivement. Antoine et Clément en étaient les piliers. Animant des sessions où l'art guérissait les plaies, toiles abstraites de cœurs brisés. Sculptures de liens invisibles. Leur propre histoire devint un témoignage. Un phare pour ceux qui naviguaient dans les tempêtes identitaires. Pourtant, la cicatrice de la trahison persistait. Un filigrane subtil dans leur quotidien. Antoine. Parfois. Se réveillait en sueur.
hantés par des rêves où Clément disparaissait comme leur père. Clément, de son côté, surcompensait, dîner surprise dans des brasseries cachées. Week-end à Deauville où ils chevauchaient les vagues comme des cavaliers libres. Nous sommes plus forts. Maintenant. Se répétait-il. Et c'était vrai. Leur amour avait mûri. Passant de la passion juvénile à une tendresse profonde. Imprégnée d'honnêteté brutale. Un soir d'août. Lors d'un bal privé dans les jardins du Luxembourg, un clin d'œil ironique au premier. Antoine ajusta son smoking devant le miroir. Le cœur serein. Clément entra. Vêtu d'un costume lin clair. Et s'agenouilla, Antoine. Mon frère. Mon amour. Épousons-nous. Pas pour la loi. Mais pour nous. Un anneau simple en argent. Gravé d'une vigne entrelacée. Scintilla à son doigt. Antoine. Les larmes aux yeux. Accepta, oui. Pour toutes les vies que nous avons reconquises. La cérémonie fut intime. Sous un cerisier en fleurs. Avec la mère d'Antoine officiant comme témoin. Et des amis provençaux chantant des airs folkloriques. Pas de prêtre. Pas de contrat, juste des vœux murmurés. Des alliances échangées. Et un baiser qui scella leur éternité. Les invités. Un cercle éclectique de militants et d'artistes. Le verre des coupes de rosée, à l'amour qui défie les ombres. Paris. En toile de fond. Approuvait de ces lumières tamisées. Les mois suivants furent une renaissance. La fondation s'étendit. Avec une antenne à San Francisco, un hommage à Laurent. Où des échanges franco-américains naquirent. Fusionnant le romantisme parisien et l'audace yankee. Antoine exposa ses graphismes. Des posters évoquant des pères errants et des fils réconciliés. Tandis que Clément construisait un centre communautaire au Marais. Aux lignes épurées et aux couleurs arc-en-ciel. Un an jour pour jour après le bal fatidique. Ils retournèrent au Louvre. Main dans la main. La salle des fêtes, vide ce soir-là, résonnait encore de leur rire fantôme. Souviens-toi, dit Antoine, serrant Clément contre lui. Ce smoking, ce regard. C'était le début. Clément sourit. Ses yeux verts pétillants, et maintenant. C'est pour toujours. La vie, avec sa cruauté et sa grâce, continua. Des enfants adoptifs peut-être un jour. Des vignes en Provence qui fructifiaient. Des nuits où l'amour se murmurait en français doux. Antoine avait appris que les pères partent. Mais les amours choisis restent. Ancrés comme les racines d'un arbre millénaire. Et dans ce Paris éternel. Sous un ciel étoilé. Deux âmes frères? Amants? Humains dansaient leur valse infinie. Libres de tout fantôme.